8 proverbes. Thème, miel. 1. L'un tue les abeilles, l'autre mange le miel. Proverbe turc. Ce proverbe turc signifie que dans la vie, il y a des personnes qui travaillent dur pour produire quelque chose de précieux, tandis que d'autres profitent simplement du fruit de ce travail sans aucun effort. En d'autres termes, il souligne l'injustice de ceux qui bénéficient du travail des autres sans contribuer eux-mêmes. 2. De Dieu vient le bien, et des abeilles le miel. Proverbe français. Ce proverbe français signifie que le bien et les bonnes choses viennent de Dieu, tout comme le miel provient des abeilles. Cela met en avant l'idée que les bonnes choses dans la vie sont des dons de la nature ou de forces supérieures. C'est une manière poétique de souligner l'origine divine ou naturelle des éléments positifs que l'on peut rencontrer dans notre existence. 3. L'abeille qui a envie de s'en aller de la ruche ne fait ni miel ni cire. Proverbe basque. Ce proverbe basque signifie que lorsque quelqu'un n'est pas pleinement engagé ou investi dans une tâche ou un projet, il ne produira pas de résultats significatifs. L'abeille, qui symbolise le travailleur ou l'individu, ne pourra pas produire de miel ou de cire, qui sont des symboles de l'effort et du travail, si elle n'est pas motivée à rester dans la ruche et à accomplir sa tâche. En d'autres termes, pour obtenir des résultats positifs et significatifs, il est important d'être pleinement engagé et investi dans ce que l'on fait. 4. La marâtre, fût-elle pétrie de miel, n'est jamais bonne. Proverbe basque. Ce proverbe basque signifie que même si une personne a l'apparence d'être douce et agréable, si elle se comporte comme une marâtre, une belle-mère cruelle et méchante, elle ne sera jamais réellement bonne. En d'autres termes, les actions et les comportements d'une personne sont plus importants que son apparence ou ses paroles. 5. Le miel est la mort des mouches. Proverbe allemand. Ce proverbe allemand, le miel est la mort des mouches, signifie que parfois, quelque chose d'attirant ou de plaisant peut en réalité être dangereux ou nuisible. Dans ce cas, le miel, qui est sucré et délicieux pour les mouches, devient en fait un piège mortel pour elles. Cela nous rappelle qu'il est important de ne pas se laisser tromper par les apparences et de rester vigilant face aux situations qui pourraient être trompeuses ou dangereuses. 6. Faites-vous miel, et les mouches vous mangeront. Proverbe espagnol. Ce proverbe espagnol, faites-vous miel, et les mouches vous mangeront, signifie essentiellement que si vous adoptez une attitude trop douce, aimable et conciliante envers tout le monde sans établir de limites claires, les gens pourraient en profiter pour vous manipuler ou abuser de votre gentillesse. En d'autres termes, il met en garde contre le fait d'être trop naïf ou de se laisser exploiter par les autres en étant trop accommodant. 7. L'amour est une passion piperesse, qui nous apporte du miel, pour nous saouler de fiel. Proverbe français. Ce proverbe français signifie que l'amour peut être à la fois doux et amer. Il est comparé à une passion trompeuse qui nous apporte du bonheur, miel, mais qui peut aussi nous causer de la douleur, fiel. En d'autres termes, l'amour peut nous procurer des moments de bonheur intense, mais peut également nous faire souffrir profondément. C'est une manière poétique de décrire les paradoxes et les émotions complexes associées à l'amour. 8. Fais-toi de miel, les mouches te mangeront. Proverbe espagnol.
Ce proverbe espagnol, fais-toi de miel, les mouches te mangeront, signifie qu'en voulant plaire à tout le monde et en étant trop gentil ou complaisant, on risque d'attirer des personnes mal intentionnées qui pourraient profiter de notre bonté. En d'autres termes, il met en garde contre le fait d'être trop naïf ou de se laisser exploiter par des personnes peu scrupuleuses. Avez-vous aimé la vidéo? Si oui, mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.